Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar video óibo de Garawa, zibáre niki Rakhain zati ókkole ehón estemal gorér. Tará duwá cóbdor ehón estemal gorér, uggúa óilde Garawa, íbar mani óilde respect, I love you bái, ar uggúa estemal gorér de Talisua. Talisua mani óilde tará sólam de íbare estemal goré. Tar mani Barmisor mazé mingilaba. Te Garawa íba hontí aiccé, cóbdo íba, kotámala íba hontí porinam óiyore aiccé. Íba óilde uggúa Sanskrit bacá, tar mani Ruáingga bacá. Íbare Sanskrit bacá, Ruáingga bacár mazé lekíle Goraba héngo. Goraba mani gorba. Goraba íbare ze tarikor mazé tuáñra B ore zettór mazé wo otóba W abas diyóre lekíba, íba Garawa boni zagói. Garabar mani óilde gas. AD 957 or mazé Muongu ókkole Arkanomre kobza goijjíl. Tar mani tará héçe migrate óiyore aigílgói. Muongu hoódde híin óilde Tibeto Chinese otóba Tibeto Burma. Koum híbare Mongoloid bóli hoó. Ze tarikor mazé Arkanor mazé aiyér de ottór mazé héçe uggúa dynasty accíl, híbare Bechali dynasty bóli. Bechali mani óilde bechal, bechal mani óilde broad, bóddare hoóde. Dynasty híbar ziín niki sáde rajbonco accíl, híba óilde Sandra dynasty, Surya Sandra dynasty. Surya mani óilde beloré hoó, sun, Sandra mani óilde sanoré hoó, tar mani moon. Wetali dynastyr Chausa mazé, tar mani Porasatti. Porasatti mazé dehá za de keén hoilé, Chandrakula híba óilde king, ar uggúa accíl de Setra Kulyani, híba óilde queen. Chandrakula hoóde íba morotfua, tar mani masculine olla kula estemal goré. Setra Kulyani hoóde íba maiyafua, tar mani kulani hoóde íba feminine olla estemal goré. Íbar nam accíl de Setra. Setra mani óilde tara. Yíanottú buzá de san edde tara. Ekkán buzíto sailé añára Islame becír bák san edde tara logu ibáre Islami dec ókkole estemal goré de híanore dahá za. Wetali dynasty time or mazé ziín Mongoloid ókkol Arkanor mazé accíl híinore, ziín Indo-Aryan dynasty Bechali hé time or koum accíl de Indo-Aryan. Híinore ehón to Barmis sorhare Mog Borma ítara kola bóli hoó. Cósa to kola leká asé. Tóile ei ítara, ei Indo-Aryan koum íne uitarare goraba hísabe accept goríyore héçe tará zaga dil. Tarare goraba dóilla goríyore respect goríyore rakkíl. Hon saidottí faraiyé en hoilé Hentawadi, tar mane Hansarbati, Erabati, tar mane Eyawadi, Tanasari, tar mane Tanantayi, Kenyudang, Doijasor. Hé saidor hínti sádi tará faraiyére Arkanor mazé accíl. Gorba hoódde kotámala ibáre ehón Rakhain hoódde Mog iíne uggúa sólamor dhoóilla goríyaré tará ehón estemalor mazé ainné. Cóbdo híba añára Ruáingga zubanor mazé ehóno asé, híba añzi nózagói. Hétolla hoódde Garawa kotámala ibá Garobattí aiccé, añára ehón íbaré estemal gorí. Talisua ba hoódde híbar maáni ki? Talisua híbar mazé, tali mazé ta zibá asé íbaré zodi añára S otóba salungor abas diyoré lekí dóito gilé sali boni zagói. Ehón sali híbare añára Ruáingga linguistic grammatical rule onuzayi zibá niki last or mazé I vowel asé híbare drop goríle automatic sal boni aiyé. Sal maáni óilde soil. Ehón suar maáni ki? Sua hoóde híba óilde suagotomottí sua híbare loiyaré sali sua ibá uggúa compound noun ore banaiyé. Suagotomor maáni óilde mubarakbad zanadi híbare hoó. Cóbdo, kotámala, Garawa, Talisua, e duní óilde Ruáingga zubanottí porinam óiyore aiccé dé. Iín óilde añára Ruáingga zubani hotá, tar maáni kotámala, iínore añárattí bicí kíyal goríyore matát demakor mazé rakónor fore thaime dhake dóito gilé Mog zati, Rakhain zati, Barmis zati, iínore añárattí juab dibolla toiyar gorí táka foribó, juab di zanaiyó foribó. Hétolla bóli hoódde añárattí becá-becí Ruáingga zubani furani kotámala ókkol cúpi roiyé dé asé, híinore añárattí tuaiyóre bair gorón saá. Zodi añára toiyari ói notáki dóito gilé, añáráre Arkanor bácinda bóli hoiyóre nomanonor bawujud yó añáráre Bangalot thóoraiyóre fosín saidor uzu théli de felaibó. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar video óilde eddúr. Beggúnoré cúkuriya.